Ҫӗршыв экономикинче усламҫӑсен тӳпи те, пӗлтерӗшӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Патшалӑх та хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшса пырать. Шупашкарти «Манӑн бизнес-центр» ӗҫлеме пуҫланӑранпа икӗ ҫул ҫитрӗ. Вӑл пӗчӗк тата вӑтам услам аталанма вунтӑватӑ пулӑшупа тивӗҫтерет. Ҫӗршыв Президенчӗн федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ элчи тата сумлӑ хӑнасем те центр ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Манӑн бизнес-центр услама пулӑшмалли тӗп вырӑн шутланать. Кунта кашни предприниматель е хӑйӗн ӗҫне пуҫарас тӗллевлӗ ҫын тӗрлӗ ыйтупа сӗнӳ-канаш илме пултарать. Укҫа-тенкӗпе те пулӑшма хатӗр центрта. Вӑл пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлени ҫынсен вӑхӑтне самай перекетлет. Финанс пӗлӗвне ӳстермелли форум кунӗнче Манӑн бизнес-центрта тӗрлӗ лапам ӗҫлерӗ. Ку пӳлӗмре хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ оборудованисем вырнаҫтарнӑ. Хальхи ҫӑмӑл мар вӑхӑтра услам тӑвакансен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатаҫҫӗ вӗсем. Мы помогаем импортозамещать, например, выпускать также продукцию, например, которая уже невозможно купить за рубежом. Вот. Эпир тавара хамӑр ҫӗршывра туса кӑларассипе ӗҫлетпӗр. Ку эпир тунӑ хатӗр. Апат-ҫимӗҫ валли контейнер туса кӑларатпӑр. Ӗмӗт патне ҫул финанс вӑййи, нухрата перекетлӗ тытма, укҫа-тенке тӗрӗс ӗҫлеттерме, тӗрлӗ лару-тӑрура тӗрӗс йышӑнусем тума вӗрентет. Первое значение равно стоимости затрат. И он опять, вот он зарабатывал деньги, тут ребенок, тут все как в жизни, опять потратил. Аслисем ҫеҫ мар, пӗчӗккисем те финанс пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем финанс тӗнчи шкула ҫӳресе бизнес-план тума, проектсене тупӑшлӑ ӗҫлеттерме те пӗлеҫҫӗ. Сумлӑ хӑнасене экономикӑна аталантармалли майсем пирки пӗр вӑтанмасӑр каласа пачӗҫ. Шкул ачисем ӳссен тухӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑсем пуласси пӗрре те иккӗлентермест.